Azul fell-awen, adrar n Fad, Sliman seg At Ɛebdelmumen. Ayɣer i k-id-nniɣ seg At Ɛebdelmumen? Imi ass-agi d tiɣri, d tiɣri ad d-nerr i yimezdaɣ n At Ɛebdelmumen merra, neɣ tijmuyaɛ n At Ɛebdelmumen. D tijmuyaɛ tudrin n Tizi n Tlata, Iwaḍiyen, tmurt n Leqbayel, Lezzayer merra, azul fell-awen, adrar n Fad, Slimani. Imi ass-agi ad nehder ɣef uqcic-agi ad nettwali. Wagi qqaren-as Ɛmer Grayci, mmi-s Lḥusin Grayci Waɛmer, n udrum n At Grayc, n At Ɛmer Grayci. Imi ilul 1973, amdan-agi ikker-d am yimdanen merra n tmurt n Leqbayel, imi ay ileḥḥu di leɛmer, acu ass-a tṣeḥḥaḍ, azekka ur teẓriḍ ara amek ara tgeḍ a bnadem neɣ ay amdan. Imi iɣli-d di lehlak yuḍen. Lehlak-agi neɣ aṭṭan-agi, c'est la maladie mentale, d lehlak n leɛqel. Acu lehlak n leɛqel-agi? Yessaweḍ-it ar lehlak n tfekka, ar lehlak n lǧetta. Imi atan yuɣ-it-id, yeɛni di tgecrar, lehlak uḍar, yugad lehlak-agi ad s-yuɣal ar burku, neɣ ad yuɣal amputé seg uḍar-agi-ines, ad uɣalen ad s-gezmen aḍar, awer k-neɛniɣ, awer t-ɛniɣ, iwa d netta Ɛmer Grayci. Imi netta ur yezmir ara ad idawi iman-is, imi yuɣ-it-id di leɛqel. Mi ara t-taɣeḍ di leɛqel, d leɛqel i yesselḥayen lǧetta neɣ le corps humain, ay amdan. Ur yeẓri ara liḥala n wadeg yella. Donc, atan aql-aɣ deg ufran, aql-aɣ ɣef tewwurt n Remḍan. Imi ayɣer akka? Imi d-newweḍ ɣef tewwurt n Remḍan, nekkni d Iqbayliyen nettemyawan gar-aneɣ, si zik d lejdud-nneɣ, imeɛna daɣen nekkni d inselmen, wa ddin-agi n lislam yettɛawan-d, ihedder-d ɣef lemɛawna, abeɛd ma yella yiwen iḥtaǧ neɣ yella d amuḍin. Imi Ɛmer Grayci ibeyya-t-id Rebbi s lehlak-agi, axaṭer lehlak ittak-it-id Rebbi i win yesɛan, i win ur nesɛi ara, i win yeɛṣan Rebbi, i win iɛebbden Rebbi, i win ijehlen, i win iḥedqen. Lehlak, yeɛni, yefka-t-id Rebbi i linsaniya, i l'humanité, i txelqit-is merra, anda ma tella. Donc, lislam, ddin-agi-nneɣ, iqqar-d ayen akka d-iḍran akka, izmer ad d-iḍru i medden, ad k-d-iḍru i warraw-ik, i watmaten-ik, i keččini, i tmeṭṭut-ik, i yessetma-k. Imi nul n'est à l'abri, akken i d-iqqar Rebbi, ad ken-id-jerrbeɣ, نبلوكم بالخير والجوع ونقص الأموال والثمرات وفي أنفسكم, yeɛni xas akka ur sdukkuyeɣ ara laya-agi, imi yenna-k Rebbi ad ken-id-jerrbeɣ, ad ken-id-jerrbeɣ s lxir,